Bismillahirrahmanirrahim. Saudara dan saudari, sungguh hairan melihat setiap orang menyisir rambutnya, tetapi tidak pernah menyisir otaknya. Memperkemas dadanya, tetapi tidak pernah menyucikan hatinya. Menggilap kasutnya, tetapi tidak akalnya. Walhal, keunggulan suatu bangsa itu bukanlah bergantung kepada penampilan zahir semata-mata, tetapi juga bergantung kepada ketinggian budi bahasanya. Maka hadirin, dengarlah dan hayatilah mauduk pidato yang berbunyi, budi bahasa cerminan keunggulan bangsa. Sekalung budi buat pengurusi majlis, kombinasi hakim yang berintegriti, rakan-rakan dan hadirin sekalian, dekat di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan salam keluarga Malaysia buat Anda semua. Hadirin sekalian, Ferdinand de Saussure mentakrifkan budi bahasa sebagai kesantunan dalam berbicara dan kesopanan dalam perbuatan, manakala Profesor Syed Naqib Al-Attas menginterpretasikan prakarsa keunggulan bangsa sebagai satu kumpulan masyarakat yang mempunyai martabat yang mulia. Persoalannya, bagaimana budi bahasa mampu menggambarkan sebuah bangsa yang agung dan bermartabat? Maka, ayo bersama saya menelusuri 3 jujukan penceritaan. Warga dewan sekalian, pertama, budi bahasa digarap, keamanan menjadi mantap. Profesor Dr. Bustam Hairi dalam adikaryanya Pasubunga menjelaskan, benih kepada bangsa adalah generasi muda. Lantas benih ini perlu disemai dan ditanam dalam pasu yang cantik untuk mengangkat bangsa yang hebat. Kirana sejarah Empayar Monghul dan Kesultanan Delhi telah membuktikan kepada kita tentang kemusnahannya yang disebabkan oleh kehancuran akhlak masyarakatnya sendiri. Percayalah, kegemilangan tidak akan kekal dengan tradisi keilmuan semata-mata tanpa penghayatan nilai sebenar budi bahasa. Sebab itulah dari kempen budi bahasa budaya kita, bahasa jiwa bangsa, sehinggalah kempen bahasa disanjung budaya dijunjung, kita semarakan agar masyarakat kita memahami dan menghargai nilai-nilai kemanusiaan serta keamanan. Buktinya, Indeks Demokrasi Unit Risikan Ekonomi 2021 melaporkan Malaysia menduduki tangga ke-32 dalam senarai demokrasi terbaik dunia. Hal ini menggambarkan rakyat Malaysia mampu hidup sebagai sebuah keluarga. Maka benarlah kata Ibnu Khaldun bahwa jati diri suatu bangsa itu bermula dengan nilai budi bahasanya. Warga dewan sekalian, kedua, budi bahasa diterapkan, perpaduan dikukuhkan. Masih ingatkah Anda peristiwa hitam 13 Mei 1969 yang merekodkan 196 terkorban, 439 cedera, 9.143 ditahan, dan 39 telah hilang entah kemana. Bertitik tolak dari peristiwa itu, barisan pemimpin dan rakyat berhempas pulas menghentikan persengketaan. Kirana kita ingin belajar dari kesilapan. Lantas rukun negara menjadi saksi agar prinsip kesopanan dan kesusilaan terus dihayati. Karena itulah dogma perpaduan yang kita laungkan. Lihatlah perang antara Ukraina dan Rusia yang berlaku, dari titik persepahaman yang tidak bertemu, sebaliknya titik perbezaan pula menjadi api dalam sekam sehingga membawa penderitaan tanpa ada pemenang. Maka hadirin, walau siapapun kita, Baba Nyonya di Melaka, Kadazan Dusun di Sabah, atau Melanau Matu di Sarawak, kita berlantaikan tanah, berbumbungkan langit yang serupa. Ayo, rakyat Malaysia yang berdaulat, kita raikan kepelbagaian dan bukan mencari perbezaan. Warga dewan sekalian, ketiga, budi bahasa terpuji, kecemerlangan dinikmati. Hadirin,
Hala tuju pertama sistem pendidikan negara kita ialah memanusiakan manusia. Namun, kalau benar kita memahami nilai kemanusiaan, mengapa saban hari di negara kita kebejatan moral berbaharajalela? Zina pula dianggap biasa, bayi dihumban di merata-rata. Lebih memilukan hati, bapa dikeji, ibu tak dipeduli. Itu belum lagi para pahlawan papan kekunci yang menjadikan media sosial sebagai medan caci dan maki. Adakah ini kualiti rakyat yang kita inginkan? Anda jawab. Menyadari akan hakikat ini, dalam sistem pendidikan negara kita, elemen budi bahasa menjadi ramuan dalam pendidikan moral dan keagamaan. Falsafah pendidikan kebangsaan juga menjadi panduan demi melahirkan individu yang berbudaya mapan. Seperti Datuk Dr. Syah Muzaffar Syukur, Datuk Lee Chong Wei, Datuk Nicole and David, dan anak namakan siapa saja yang telah mengharumkan nama negara kita, ya Malaysia, di seantero dunia. Tuan-tuan dan puan-puan, konklusinya, sudah tiba masanya kita sedar dari lena dalam kita mengejar mentaliti kelas pertama dan menjadikan bangsa kita unggul di persada dunia. Nilai budi bahasa adalah pelengkapnya. Ibarat isi dengan kuku, irama dengan lagu. Maka bangunlah bangsa Malaysia, kita melangkah seiringan. Kita tepis tohmahan, kita eratkan genggaman. Kita buktikan keunggulan bangsa Malaysia. Sesungguhnya budi bahasa cerminan keunggulan bangsa. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam perpaduan.